Паян Раҫҫейре хурлӑх кунӗ. Сочи ҫывӑхӗнчи авиакатастрофӑра ӗнер 92 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Хӑрушӑ инкек кашни региона пырса тивнӗ тесен те юрать. Самолетра пирӗн республикӑпа ҫыхӑннӑ ҫынсем те пулнӑ. Шупашкарта вӗсене асӑнса хурлӑхлӑ митинг иртрӗ. Оперӑпа балет театрӗ умне искусство ҫыннисем, правительствӑра ӗҫлекенсем, хула ертӳҫисем, студентсем пухӑнчӗҫ. Вӗсем Хура тинӗсре ӳкнӗ ту 154 самолетра пулнӑ ҫынсене асӑнчӗҫ. Пассажирсем хушшинче Чӑваш Енпе ҫыхӑннӑ Максим Ивановпа Андрей Кочемасов та пулнӑ. Вӗсем иккӗшӗ те Станислав Кондратьев профессор патӗнче вӗреннӗ. Максим ман ученик. Вот, институт культуры пӗтерчӗ унта институтра. Каларӑм ведь халӗ. Вӗреннӗ чухах вӑл мечта тӑватчӗ режиссером. Не только певцом, а именно режиссером мечта. Как вӗренсе пӗтерет, сразу режиссерский Москва ГИТИСа поступил. Вот унта ӗҫлесе вӗренме пуҫласа параллельно ансамбле ӗҫлеме кӗчӗ. Максим Иванов 32 ҫулти ҫамрӑк режиссер, культурӑпа искусство институтӗнче вӗренсе тухнӑ. Вӑл иртнӗ ҫул Шупашкарти оперӑпа балет театрӗнче «Дитя и волшебство» спектакль лартнӑ. Самолетра унпа пӗрле Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен Андрей Кочемасов та пулнӑ. Вӗсем иккӗшӗ те Александров ячӗллӗ юрӑпа ташӑ ансамблӗ йышӗнче Сирири Раҫҫей ҫар ҫыннисене Ҫӗнӗ ҫулпа саламлама вӗҫнӗ. Андрей Кочемасов пирки ӗнтӗ вӑл кунта вӗренме килчӗ, вӑл Мускавран. Вӑл та унта ӗҫленӗ май ӗнтӗ, Александров ансамблӗнче ӗҫленӗ май вӑл илтнӗ, паллах, Станислав Алексеевич Кондратьев профессор ҫинчен. Вӑл тӗнчипе паллӑ пирӗн педагог. Ун патне вӗренме кӗчӗ вӑл, ун патӗнче вӗренме пуҫларӗ вӑл. Тен, пурӑна киле вӑл вӗренсе тухсассӑн пирӗн оперӑпа балет театрӗн сцени ҫинче те вӑй хурасси пирки те шухӑшсем, ӗмӗчӗсем пурччӗ. Ну, мӗн тӑвас тетӗн? Эпир Турӑ аллинче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Михаил Солин.